Ciao Ciao Un ebreo Che cazzo vuol dire? Mi dispiace io Chiediti il stronzo giù Per favore Mi lasci andare Che cazzo ci fai a casa mia? Ho commesso un errore suo padre Era un uomo sbagliato Mio padre Hai detto che eri un amico di mio padre Mi hai mentito Non ho mai mentito Non è vero Cristo, l'hai fatto Hai detto che eri un amico di papà Sei venuta nella mia casa Hai bevuto il mio cazzo di whisky E sei Lo sporco ebreo del cazzo Beva porca puttana seta Aspetta di urlare, per favore Non urli per me Siediti il stronzo E di rispondere a qualche cazzo di domanda Parca puttana Parca puttana hai Pisciato su chi ti va? Mi dispiace dai Ma parca, parca troia Aspetta di urlare, aspetta Eba sta zitta Mi stai dando degli ordini ebreo Eba sta zitta hai rotto Lo sai Mio padre gli direbbe Se sapesse che un ebreo è entrato nella sua casa Direbbe Sì Eba maledizione Piantala Anzi Da che cazzo ti prendi? Ehi Piantala Aspetta Eba Basta Basta Eba Armenta Tassi la maledizione Calmasi Ecco lui cazzo di ebreo A me A me Eba Immigra Pie Grazie a tutti